Lue, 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 lue. Lava ke manino. Kata kata mai, hihiva mai, kalong kini bate, lue lue. Kata kata mai, hihiva mai, kalong kini bate, lue lue. Kemana tua, hangayana, te lue lue malohi inahiva. Kemana tua. Hangayana, te huhut malie inahiva. Paula tao, Kukuma tolima. Paula tao, Hautahi iwa. Paula tao, Kukuma tolima. Paula tao. Kukua te tangata e hoa iau. Kumanino toko olu. Whatapu atu peke a whio o tua tolo ngā. Whatapu atu ke whanau a ho eke mo matapure. Whatapu ke whawhekau mo hātaki lotu. Whatapu atu ke honga whamiri. Pea ke kau a ahe koto tape o mo mea mahe pōni. Te kamata tō polokalama ko kole atu ki heni ka whololeni liku. Ke kātaki mo mea mai ke kamata tō au lotu. Ko tō polokalama ke pōni ko ospe tau lotu. O whailewa whatongia ngai whae, ai ka puhi e keke mo hape na whalolo noa ke pōni. Pea tau lotu kai, ai te uiat ka viram vea o si e ui e keke ke mea mai ke whailot kai. Pe lotonga pe tau mameto koni, e whai tau ngai whaiva mo ngahi lea pe ai o whamiri a maake mo tui fua pōni. To all non-speakers, sorry that it's been a while that I'm sure you would know Island time, 6 o'clock. It's almost 8 o'clock. That's very normal for all of us. Thank you all for coming tonight to celebrate Melenaite and Sela's first birthday. And before we start, the minister here will do the honouring of blessing both Melenaite and Sela. Malo. Hallelujah. Whawhetai ke eiki. Hiwa ke eiki. Hahiwa for all. We give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Whawhetai ke eiki. He aku tolonga pe tai ngata ene alofa. Uhinga ia e tau whātātaha mai he pōko e ni. Koe ofa tai mamotu ai o tua. Whakawhau he ongo whamili. Whakawhau he seasi. Ma Melenaite kau ma Sela. He whiafko e ni. We gathered here tonight to give thanks to the Lord for His great, great love to these two beautiful girls that bring us from everywhere in the world to celebrate their 1 year, the first birthday.
We give thanks to God alone for his love, for bringing these two beautiful girls from the day they were born to tonight for their first birthday. We all here to celebrate. We all here to give thanks. We all here to have fun. We all here to be happy for these two little girls. Tau whawhetai ki he eiki, he ne omi. Ai onki tamai ki whaofa koeni. Kia Sela, ka Melenaite. Whakafou mai, he ongo family. Whakafou mai, he ongo mātua. Whakafou mai, he siasi. Ai ofa ai o tua. Te ao si ai. E Melenaite mo Sela. Ha aho, whakawhaofa. Ha aho whiawhia. Ha aho o kulangi maa. I ofa tātā pe ai o tua. Ko whaapapalahi ke a whio e o tua i o tau loto ngā. O ko a whio e o tua i heni mo tau tolu. He ku ilonga peha potu. O ku iai hono kakai. O ku iai ai e ki mono lau maari e. Ke whai tā puaki. Ko whaapapalahi ka se whanaia. Tui tawaki. Kau maano whale mo hou eiki. O ku mea heni he pōni. Kau whatapu atu. Ki haa matapole. Whatapu atu. Ki ongo family. Whatapu atu kia ki mau tolu kotoa be. Ko mau mea mai he pōkoeni. O mai ki tau tolu me ngai potu kehe kehe. E Sela mo Melenaite. Ke tau kau whataha. He whiawhia mo e whawhitai. Whatapu ke o mātua. Tui fuanga mā maake. Whatapu atu. Makehe. Kia Melenaite ka o mā Sela. Ko tui ko ki nau tolu kai lama mai pōkoeni. Ka ko nau lau maari e kui heni. Ko nau loto me nau ngai whakaukau e kui heni. Ke kau whataha mo ki tau tolu he whawhitai. We whawhitai a. Hoku lau maari e. He ku kau he whiawhia e whiawhkoeni. Ko uhi koe ofa e o tua. Mai ongo tamai ki whaof-koeni. Sela mo Melenaite Moala. Tu mua ke tau hiwa be. Tau hiwa be e hemi koe ni. Whange au whango fitunga fulu maa whae hemi. Ko kole ke siasi. Mo ki tau tolu katoa ko hemi. I loa pe eni. Whange au fitu whaa. Teu mai ke ai puna ke hiwa. Pea o ko Filipe ai sāme wike. Ko sāme ia ke whai aki. Ai whawhetai a Melenaite mo Sela he pōkoeni. Sāme te au whanga fulu mahi wā vesi ulu aki pe. Whawhetai ki he eiki. Hewa ki he eiki. Ha hiwa for all. Praise the Lord. Sing to the Lord a new song. Ko tui koe sāme ia wike ni pa mo e whekau ia ku omi. E ongo ki tamai ki koe ni ka ki tau tolu kotoa pe o ku tau iheni he pōni. Ko tui koe toko taha kotoa pe we all need new things. New shoes, new dress. Whiawhia toko taha kotoa pe ke mauha mea fo'ou. Kai he sāme wike ni. Mo sāme ku omi he on ki tamai koe ni ke whai ake whawhitai. Ai nā o sia. Ai tau e taha malo. Ai tau hea e o tua. They need us. Whakatamo e whakaamo e sāme. Ai whatu sāme. Whakatamo e whakaamo e eiki.
Sing praise to the Lord. Sing to the Lord a new song. Hiva ke eiki ha hiva for all. Koe whakaamu ia on ki whanau koe ni. Kia tui fua. Kia maake. Kia ongo family. Kia ki tau tolu. Tau hiva. Ha hiva for all. Ki he eiki. Tau mātu ko he pō koe ni. Kui ai hang koutui koe sāpate. Koe ni kulahi e kau whiwhine. A manake nau tari ui he sāpate. Pa mo ki nau tolu ko ose ngai tari ui. Moe mahina mahu inga e ni. Oi whanonga e kalistia ne. Whakataha moe tau kātoa ngai. Ai au sia e Sela mo Melenaite au koe ni. O kuna whakaamu. Let us sing a new song to the Lord. Tau ave e tau mo'ui ma'ai eiki. Kau tui koe whekau ia e Viliami mo ongo whae huki. Tala mai he ongo ki tamai ki. Stanley, Viliami, ave ho omo mo'ui ma'ai eiki. Koe tau whawheta ia. Ihe fia on ki tamai ki he ongo whae huki. Whakaofa e pō koe ni. Pea, o kui kai koe tau langai, mamahi kai koe tau manat. Si kakai ko nau, i kai ke nau kei heni kau tau tui ko nau lomari e. O kui heni mo tau tolu. O kau he fia mo e whawhitai. Koe whaamuia, ai ongo tamai ki koe ni. Kainga, siasi mo e family. Tau foaki e tau mo'ui ma'ai eiki. Ko kole ke puna ke, tau hiva pehe hi me taha koe ni, hili koe ia, tau whai a lotu. Hili a lotu, ko kole ke puna ke hiva mai a lotu a eiki. Hili koe ia, te ukole ke taha ko toa pehe po koe ni, ke tau mea hake ki o lunga, o lau e same ua tolu he koutui. O ku mau he taha ko toa pē same koe ni. Ihe. Koe same mana koe ni. Osko ia. Pa te whailewa lotu tāpua ki i. A Sela mo Melenaite. Pea tau ke lesi. Whange au. Whitunga fulu maa whai mi. Hoku tau hia si homa, o iau he ofa. E kai te utu e noa, o iau he ofa. Tene kumi hoku hala, pou pou he whaingata a. Teu teu e kei nanganga, o iau he ofa. Malo e ki. Na kuafe me hala o iau he ofa. Na kuhola o mamao ka ne kumi au he vao. Kumi po, kumi aho o iau he ofa.
Ka taki toki hiwa mai pehe ves whausi. Na ane ki taki atu o iau he ofa. Na ne turi beke mau o iau he ofa. Na ne hanga pe o fua hili whaki hono uma. Whai hela a moi uha o iau he ofa. Oi e te tau ki monuni o iau he ofa. Ngau e lau Moimoi o iau he ofa. Inu he vai whanonga mā tāsi ono fofonga. Tari e ne wholofola mā tāsi ono fofonga o iau he ofa. Koe aho e whiawhia, koe aho e whawhetai. Koe aho e tuku kalolia, koe aho e wiki mo sani. Ai huafa topu tapu e a Fiona, ai ofa ma oni hau haua ai a Fiona. Tā i maari e ai ki mautolu, koe kakaya e a Fiona. O tatau ai pe, ai tu maari e moi masiwa. Ai angahala moi ma oni. Ai uri moi hina. O ku mau tā i maari e kotoa. I he haua a hoofa. E fiafkoeni, o ku afio i he a Fiona. E mau lo nuku i he potu ko eni. O ku ikai ko ha potu ke he eni. O ku ke a fio heni. O whai tāpue kina ho kakai. E whiawhini. O ku ke a fio. Ai uhinga o e mau unu mai. O katoa mai e family. Katoa mai e ngahi kau ngā me a. Me he ngahi potu kehe o e whanuani. Kai o maa mamani. Ke mau fie kau whakataha. He fia mo e malari. He ofa haua e a Fiona. Ko whai maa Sela. Kau maa Melenaite. O na o si ai. Ai tau e taha malo. Ai tauhi ai a Fiona moho ofa. Na i kai ko ha whanonga whaingofua. Na i hake he mo unga. Te ahi fwoi te lea. Kai mo oni. Ai whakatokanga mo e whamanata e same. Neongo e mau whanonga he te lea ku malu aki ai amate. O kuke i ai ke puke ki mautolu. O kuke i ai o whakamu ui. Ai ongo ki kaunanga whakaafu ofa. Na ake whina ngalope. Ke na hoko mai. Si ongo matu. Ia maake. Kau matu i fua. Whai ai hono tauhi. Kau mai si loto whale. Kia ananga mai hoa ke ale meti. Si whanga whae tangata. Ma si whanga whae. Ai whanga me ki tanga. Si ngahi kui. Moi whamili ko toa mo ngai kau ngā me. Nena wahe mo ui. Ke tokanga e kina mo ui ango. Ki kau nanga ko eni. Pea na o si aha wha ofa peheni. Whawheta i ha maulau maari e.
whawhetai ke tai ngata. Māloe ofa. Li oa e a Fiona ia kalaisi sisu. A o sia e ongo ki kaunanga koe ni. Ha aho whakawhiawhia peheni. Koe a e whekau kua na tuku mai. I e sāme maari e o wike koe ni. Ka inga family. Aia eiki ko sisu kalaisi. Pea whawha o e tau ngahi mo ui. Whawha o e tau mea kotoa. Tau hiwa whao. Tau talanoa whao. Tau ngāwe ha whaunga whao moha ngāwe whao. Koe ai mau whakamo o ni he whiawh koe ni. Whakataha mo e whekau ko tuku mai. He ongo ki kauna ngani. Mau whakamalo ati ke a Fiona. Ka koe mau lotu e o tua. Alo ofa ke hoko atu ho tauhi. He ko ho tauhi ku makatu ungai. Ena inasi he whiawhi koe ni. Na ikai au pito ha tauhi ai ongo mātu a. Ikai au pito ha tauhi ai family. E hoa mo tau. Koe tauhi mo e ofa ata a tāpe ai a Fiona. Omi lelei ai siena mo ui. O a usia e po wha koe ni. O tua, mau kau whakataha e sisi. Kau whakataha e ongo family. Kau whakataha. Si ongo mātu a, he po koe ni. E mau toi hapai peki na ua ke a Fiona. Alo ofa, ke tauhi ki na ua pia whakatapui. Whakatapui e na mo'ui. He ahani o whai atu. Ke na hoko peha au. Ko haongo kaunanga. Tonunga e a Fiona. He koe whakaamu peha e family. Ke o atu e mau whanau ke te koe. Ke whakatapui. Pea ke mea ngawe aki. Ke tauhi mo toka ngai. Ke ofeina. Ke nau tutupu mo lalaka. I a Fiona pa mo ofa. Pea hoko ai e na mo uihange. Koe uki ko na whai he whiawh koe ni. Hiva. Ha hiva whao. He na mo ui. Me he ahoni. Whaaki atu e na mo ui. Ma ai a Fiona. Koe ai whaamu. Tui whaamo ma ake. E ana. Mo e hoaga o maa ale meti. Mo e loto whale kotoa. Whina ngā maa makeleta mo e family. Kia se aosi. Mo e whangata mai. Kia la tai mo se whanaia. Kia ana mo eke. Whaaki. Ko whaaki he onki tamai. E koe nena mo ue he aone. Mai eki. Mo e whakam tatau ka ki tau tolo. Ko mau whaamu ia o tua ke whaaki atu. E mau ngahi mo ui ni kotoa. Ke he a Fiona. Tāpuaki a tāpuaki. Pea ke whamonu ia mai. Koe na ki mau tolu kotoa ko mau whatahani. Tuku ke mau a whiohi me lino mo whiawhia. Tuku ke mau a whiohi o ku langi ia e a Fiona. I he mau ngahi mo ui. Toe ngai mau whiohi po koe ni ku mau o atu ke he a Fiona. Tāpuaki mai tāpuaki. Pea ke whamonu iai. Tāri e mau lotu o whakakato. Miho ngahi unlele nā. Ia kalaisi ko alo. Kā ko mau whamu ui. E meni. Hey!
maari e koe ni hange koe anau kore ato ane nai. Ke tau lau whataha. Ai same watolu tānaki ke same whafta i ahoni. Mo lotu ia e onki tamai o eki koe, onki kaunanga koe ni. Mo ki tau tolu katoa. Mo whamahino e tau wau sia au koe ni. Koe tau hipea sihova. Ke tau lau whataha kotoa. Ai same ua fulu mātolu. Ko hoku tau hia sihova. E kai te umasiva. O kune whakatokoto au he ngai toafa lau muka muka. O kune taki au he ngahi vai whanonga. Ko hoku lau maarie o kune whafoki. O kune taki au he hala o e mā oni oni. Ko hono uhinga e ke hono hua whape. Io ne ongo e te alupe he te lea ku malu aki aia mate. He ikai te umana wahe ki hakovi. He kokoe o kuma wheohi. Ko si o toko o mo akau, o kuna whakawhie maalie i au. Ko ke teu teu, mai hoku ao ha te pile. Ka ko hoku ngahi whiri o ku si o meihe. Ko ke panilolo hoku ulu, o ku whonu mahuahua a e kuipu. Tā e tau pili mai ai lelei mo alofa, i hoku ngahi aho kotoa. Pea ko e ku nofo i e whale o sihova e whaibe o lau i kuonga. E meni, malo o pito, tuku ke tau tāpuaki, ai ongo ki tamai o e koeni. Can she come to me? Ko haien ko Sela eni, sai pe viamka ko Sela eni. Ke tau whai halotu, tāpuaki a Sela. E Sela, ke tāpua ki mai koe e sihova, mone tau hii. Ke whakaulo mai e sihova e ne mama ki te koe, mone alo ofa. Ke hangai fofonga mai e sihova ki te koe, mone atua e ne melino, e meni. Naite, ke tāpua ki mai koe sihova mone tau hii. Ke whakaulo mai sihova ne mama ki te koe mone alo ofa. Ke hangai fofonga mai a sihova ki te koe mone atua e ne melino. E meni. Ke tau whaosi. Pea koe nonga e o tua kumamao. He tatae o e atamai fuape. Tuku mua ke ne malu i ho mauloto mo mo ngahi whakakaukau i a kalaisi sisu. Pea ke hoko a te tāpuaki. Mo e ke lesia e ka sisu kalaisi. Mo e o whai o tua koe tamai. Mo e whio he lau maari e mā oni. No fu mau ia i a Sela Melenaite. O ngo family mo ki tau toluni katoa. O wana hiri, kai whai beo lau i kuonga. E meni. Malo. Happy
Malo Moala wāku e tawha ke taha. Toi ne tawha koe mō whiutari ki ai. Nei kai ke ifo ai tisi ko ue ka rewa ku mō kai. Koe o mō whakalongolongo hifo kai whaiha tau lotu. O tāpua ki e mea toko ni. Ia mō toki mau. Tau lotu. Tua mafi ko maulawa I mai e tawha ke taha o ngā ue pa mawha e whea whini. Pak mawa o mai ni ki he konga hono ua. Ai o kua teu he o ngō whamiri. A mea toko ni ke whakahounga ke ai tauhi ofa a Fiona. Ko whai mai o ngō ki whawhine koe ni. Koe ke tāpua ki mua e o ngō whamiri. Koe whakaongo sia ko nau whai. Tāpua ki mai pia mo mea tokoni ko nau teu. Ka tō mea mau nasi ke whakamalohi ake ho mau sino. Whai ake ho mau ngahi whatongia ke a Fiona. E ka laisi ko ho alo ko ho mau whakamo ui. Amen. Salu le whaina. So taulanga Ua tale fusi whakapo Kapoela Ila ke kia funga lelea Veteanga oe palo palema Tau ke siueri e wisa oe tau kanaka Lonu na kia ua fuko puna O kanunu ai halata ufa Eva ki whakai ki e hala una si o no whauna O whakape ao hei kato ula Isa e koe whakamatunga Ai sola moe pulangi moa whine kai muka He tau hake a ye ki whanga tono Te tau e mai e hala liroto Me tau hala pala vio wakai o kuwhewe Kakila moe hotele Whewhine rawa o ke kalakae E kua mataki au ki o whakatete E kise kisa e funga venganga Lanu kakake ki o tūmapa Whakatua whonu koe tau whakaia e kakala Na koe kuku anga whai anga ia e tangata Ai tau e taki hama mataki e taulanga Tau taina, e ua malele Ia aue, tama tangi e Tau taina, e ua malele E tangi ana ia aue, tama tangi e Toke lau tama tangi e Tai e Aue, tama tangi aue, epiko malele.
O kātaki koe hokot pene whakawhiawhia e whakawhae tangata a Sela mo Melenaite Moala. Koe na whangaki whae tangata au kia e tamai ki o nau lalahi ange. Ko pe hoko hake karas koe ni. Aia koe whahinga o wha. Ni maa ke whangakui tangata koe ni koe Melenaite mo Sela. Malo au pito. Matema atonga hiki tue tue, ahoe ni ahoe whakatete. He kuolangi tau ahono whinangalo, he matema atonga aki horoto. Katafa morimore ka u koreke hufaga whakatapu koso na whaki. Ka tukua ke ata mo oku ke u whakahoko ato ki whatongia koe ni. Ko kore pe heni ku leongo kuiai e mau ki apsia o ku whai tonga. Ka ku mau loto pe ke whaiha tau onunga e whahu koe o mahanga e aviena. Ke hoko ia he taimin, ke whai tarunga koe aviena he taimin pa hoko atu. Ko ia pe malo. Katalanga e
Malo DJ. O kuia tuen ki he family o moe ke. Ke whai ho mo tālonga ka taimi peeni. Moe ke. Ospe mo tālonga pa ke hawa pa whai ho mo lea. Malo. Malo talunga. Te tau hoka tuen ki he moike. Te tau hoka ki talunga a latai tu tawake. Kristoni. Holo pe hamo mea. Ka tuku mua ke u hao hake he. Ko ilo pe o ku osfai e fotutu po kalama o e fiafiko ni. Ka tuku mua ke whakahoko atu ai whakame ite. O e te tu o whakafofonga atu ai kui tangata o Melenaite pe a mo Sela Moala. Ko ek tu ke whakafofonga atu aringkoni aia kone o simole atu. Pea ku fia pe a singa tu itawake ke whai ha whakafia mo whakame ite ke whakamanatu aki ai aho mahu inga koe ni. Ko ia o koe ke ai hamea mau e Sela pea mo Melenaite. Ko e ki motu i whala pe pea mo e Sela. Ko e Sela koe ni o whuaki atu ia ki a Ana. Ana kataki o mea mai ki moani. Ana o kai ki ai ha mea mau. I he ni mau singa te mo mau tolu. Kaka mau whakamalo atu ke te koe.
Pea moho hoa. Ko ia ko homo tauhi. Ai ongo kaunanga koe ni. O au sia mai e na aho tau taha I he fiaf koe ni. Pea ko ia ana o kai ki aha whakamalo e whiunga. Ka koe whakawhitai pe. He moa ni ai lau ai tangata I tahi kāleli ko e ki pe tua whātu. Ko ia ko kore atu ki a mawhleo tui tawake. Ke te lava mai o whahoko atu ai whakameite o e tawhaaki o tui fua. Pea mo ene tangata e ki tua whātu. DJ? Malo talunga. Kato whaiwa hoko eni. Whose phone's playing? Hello, everyone. My name is Moimoi, and I'll be doing the speech for us kids today. Today we're going to do a performance. I guess it's the last performance. We are doing for siblings. We're Sela and Naite's aunties and uncles. We're going to give you a little Moana dance. And we hope you enjoy. Malo. Say yeah,
mata e malingi Toko lota whanono Ko ngā lotu A whakapele pele O mai whakamawhanwhananga Solo te mai tēne Ko ngā lotu Nā te mawhine Whaingata whakamalama-lama Tino ngopolo pa te toko iwa Ave ai te lumanai A te atu noku O mai whakamawhanwhananga Solo te mai tēne Ko ngā lotu Nā te mawhine Moana, make way, make way. Moana, it's time you knew the village of Motunui is all you need. The dancers are practicing, they dance to an ancient song. Who needs a new song? This song one's all we need. This tradition is our mission, and Moana, there's so much to do. Don't trip on the terror route, that's all you need. We share everything we make. We joke and we weave our baskets. The fishermen come back from the sea. Don't walk away. Moana, stay on the ground now. Our people will need a chief, and there you are. There comes a day when you're gonna look around and realize happiness is where you are. Consider the coconut, consider its trees, each part of the coconut, that's all we need. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the light where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. What's beyond that line? Will I cross that line? The line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go. I am Moana of Motunui. Aboard my boat, I will sail across the sea and restore the hearts of Te Fiti. 3, 2, 1.
Shake, shake, shake and tremble it, tremble it. This one goes to the girls them. When no make haters be them problem. You whine when you feel like whining. Hey, pretty girl, show me something, something. Push out your breasts and push back your body. Girl, are you alone run the party? Haters dress back, you can't test. Look like this girl win the contest. When you it up. When you it up. Walk you it up. Walk you it up. Walk you it up. I like the way you whine on me, baby girl. Baby girl. I like the way you whine on me now, right now. Shake, shake, shake and tremble it, tremble it. When you it up. When you it up. Walk you it up. Walk you it up. When you it up. Walk you it up. From the first time that I set my eyes on you, baby, I was stuck on you. I'm on me, I cut for you. Make my body call for you, all for you. Went back inside my dream to search for you. Looking like a dream come true, cause you make my dream come true. Baby, I will stand by you, with you. Cause you are my woman, womanly. Cause you was a woman, woman sweet. Come and reach the woman, romantic. Come and make you feel good, oh, romantic. Kokore ke hufanga whakatapu ko tō peku o tono whai. Ka ata ke a te au. Ke whai a ki whatongia tu a koe ni. Koe whatongia koe ni o ku amana ke hoko. Koe tau o lunga ia. A are me ti tā mafua I Moana. Pea mo Stanley ululua hafu. Pea mo family. Koe o kore atu, koe ospo ni hoko lewa ia. O whaatu. Ai, colo, si, ai,
Mahalo pito. Ko lawe I beo maololoa kai tuku mua ke puke whainga maari e koe ni ke whakafofonga atua ki whakamaalo. Mei he whaamirio maake. Tomo tuku ha whakatapu ke a whio atua hata ulotolotonga. Whatapu atu ke whanau a hau eiki. Ka maa ke rea maka ke moha tahu whanua. Whatapu atu heni ki he whaiwhekau haana whatongia o e pōni. Whaiwhekau whaloreni riku. Ka maa haataki lotu. Whatapu atu ke he oko whaamiri whakatau osi. Ka te ulau hingo nā tōta. Whatau make he whoki heni ke he ongo tamaiki. Uhinga e taulo nuku he malu e whareke ni he ahoni. Sela pe a mo Melenaite. Talangata e te au whaikitua. Ka e whawhofoka atua e whamalo. O ki kai ko haki mea si a e ongo sia. Pea mo e whatongia o e pōni. Ulake whakamalo lahi whake whaiwhekau. Tuku taimi. Ka ke mea mai o whailotu mo e tāpue kina ngota mai koe ni. Oku honga lahi a pito ki he whaamiri. Whakamalo atu lata i tui tawake. Kai maa e whaamiri tamai atu i fua. Ngahi whatongia mo kotoa pe mo whiau i e pōni. Whamalo lahi a pito atu. Whamalo lahi hen ke arimeti. Ta mo e whaamiri whae atu i fua. Arimeti maalo e kātaki. Ho kei tauhi ato whoha o api. Ko tui, o ku whai e maake talango fua tatau pe kou ne whai ki atu i fua o whai ki a koe. Pea kaha aho ku talanga ta atu ai pake tok whanawhana mai ha aho. Whamalo lahi atu arimeti. Ka pea ke singa whae a tui fua. Makereta. Fina. Pea mo ana. Ka mo ngahi hoa. Ko makareta whokio koe ke whoki whahalau ia ka makareta. Ai taha ko hao ki o whiwhina tamai te. Ko whekosi o ku ulu ke koe ngaka puke a mere. Ko tāka ke loto ke ai io. A kos. Pau whatokanga i a whina pea mo ana. O ku kosi hona ulu. Kau sio ka makereta o kai pe kosi hono ulu ona ia. Kau pe koe lahi e. O ku tonu koe e kene tataki. Ai mea e whaamiri. Kau toki e lau ki mui e uhinga koa makereta. Ki lahi whoke wholau koa kone ti. Pea koe wholoa pe koe wholau a kone ti. Ai e makereta foi teu o post e Facebooka. Ko ne whakaava ke pehe motua ne pe sio ke foi tā. Leira ki e pe motua ke whare mahaki. Ta koe koe whaunga ia a makereta koe ke whoki wawe mai a kone ti. Kau pe o, tak sai pia tuk pia kau e kosi ulu ia makereta. Makereta, koe whakahua pe kau ku whakamalo lahi atu. I he tataki u ke whai ki he toenga ho whakatehina. Pea mo e tauhi u mo whai kia maake mo tui fua, pamoena ki whanau. Whamalo lahi atu heni ki he tafu. Katoa pe ngahi whamiri, na mo wholanima, mo whakamatawela, i he mea tokoni o e pōni. Whamare more kai te ulau hingoa nā tō taha.
Ka mo mea I pea ki mo tolu na tokoni he mea tokoni. Pea mo he o wau ko tawa pe o e po ni whakamalo lahi atu. Whakamalo lahi atu ka ala pulou. Ana makao mo ki mo tolu ko tawa pe siasi tau kau ngā kau I he katoanga whawhiwhia koe ni. Whakamalo lahi whoki ki he whaiva ai whanau. Whakamalo lahi lafi moa. Malo mo lafi moa ke hau me meripuane o ako. Kai whakata hai senene poto he ako whaiva. Whamalo lahi at lafi moa pa mo e teu e ngai whaiva I he pōni. Oku honga lahi au pito ki te au. Ai whakamalo koe ni ka te motol ko toa pe. Whakatau osi pe o ngā whamiri I he ngahi tokoni. Poi me tau heni ke katoa ngai. Ai ongo ki tamai ki koe ni. Kako oai ongo toko ua ko whi whakamalo lahi apito ki ai. Whakamalo lahi heni ki ana. Pea mo pio. Ana pea mo pio malo apito. Ai tauhi o mo whai kia ma ake pia ma tui fua pa me ana ki whanau. Tui pio. It means a lot to me. You know. I have no words to describe how grateful I am and so thankful for both of you for everything you have done to do for and Marke and their kids. I'm sure you're not doing it because you're afraid of Anna or may Anna force you to do it, but I believe that it comes from your heart, genuinely, truly come from your heart. Thank to both of you. You both have a big heart. And it means a lot to me. The love and care that you have given to Mark and to Ifo and their kids. Once again, on behalf of my family, my sincere gratitude. And God bless both of you. Malo Bito and Abemo Pio. A big thank you to the staff of Chipmunks. Thank you so much for your hospitality and allowing us to use your facility. Again, we were here last year, we're here tonight. We might come back sometimes next year, I don't know. But thank you so much. Whamalo lahi atu ki he ki mo tolu ko toa pe. Toi whamaremore ka pau wahani tō ka ke kau I he whakamalo. Ka whamalo lahi atu ki mo tolu. Vila ka maasane mo toa kafo atu. Ka mo e kau whewhine. I he ngahi ngāwe ko toa pe. Ko tau ausia he pōni. Me whoke o ngā whae huki ka Stan pe a mo Viliami. Pa mo e Pois, mo e whaewa Maria he pōni. Pa mo tolo ko tope kau ahi ki tau kau ngā kau I he pōni. Whatawange kau ai eiki. Whaitapukina ki mo tolu. To e whakawhonu ho mo ngahi ai anga mea ki he tau whanonga I he kahau. Tala monua te ki mo tolu si kau whiwhine. Teu tariu he Septema he sāpate. Whatawange mo mau ha tariu I whiawhia I he a sāpate. Koe ano whakatoa, whamalo, pe mo ofalahi atu. Katoa, pe ate ke te mo tolu. Malo e bito, tua what. Kataki tako utai fo I tau lunga taha pa toki huwhituk he whaiwhekau e tau katoa ngahe po ni malo. Kore ke uhu whanga whakatapu kai whakahoko ate ki whatongia ko e ni. Koe ki whaiva ko e ni, koe taha pe eni ai whanga whae tangata a Sela mo Melenaite. Koe
koe mawhana pe. Koe whakawhiawhia I pe o ta make birthday. Mo e ongo mātua koe o kuna whai e tauhi. Ko ia pe malo. Foa tamafue mo ke unga loto man. No vai mo ui ke more he whepa ki ke talatu atu. Ko au ni ko e fuu mafi. Haapai mo wawa upe mo tonga la. Hinu kalamato atu mo e na ina. Ika ke marima. Ipe o ke whakanga i. Hallelujah. Hiva. Kia sihova ha hiva fo'ou. Tuku ke tau whakaosi a ke pō whakaofa koeni. Ai toi whamanatu a te whikau ko tuku mai e Sela. Kau maana i te. Ave e tau mo ui ma ai eiki. Whamalo lahi ke eiki. I he ongo ki ta mai ki koeni. E na whakawhi i ki tau tolu. Ke tau lava mai he pōni, and I believe everyone will go home happy tonight. Pea koe tau whakamalo ia kia Sela mo naite. He whainga marie ko Naomi. Fie fia e whanau. Mau mea tokoni mo ki tau tolu. Fie fia o e whamiri
Mo ki tau tolu ko toa ku tau lava mahe poni. Pea koi whamaloia kia tek moa. Mo tala monu kia ki moa. Whatawange ki he eiki. Ke toi tāna ki mai ha ngahi aho lahi peheni. Mo ngahi tau lahi. Mo ngahi tāpua ki whakalangi. Ke o mo ki mo ui. Ke mo tupu hake. I he whakaamu le lei kotoa. O ku whai he ongo mātua. Kau maha o mo ongo family. Kai pehe whoke whakaamu e se sima ki mo wā. Koe mau whawhetai ai o toa. Whamaloa te mau aho. Tala he same, koe aho kotoa pe, koe aho e a Fiona. Pea koe aho kotoa pe o kuke ngauhi. Ke mau fie ai mo whawhetai. Koe ahoni ai mau whakatataha mai. Na atau ka mata mo koe, ai kātoanga mama whani. Te tau toe whakaosi pe mo koe. He ko koe ai ka mata anga, ko koe ai ngata anga. Whawhetai ho maulau maari e, tuku ke mau toi hapai atu pea Sela ka Melenaite ki hea Fiona. Tā puaki e na ongo ki i mo ui. Whakatāpui ki na ua, ke na hoko haaho. Ko e ongo whawhine ai a Fiona. Whai ho whinangalo ki mamani katoa. Ko ia e maulotu, tuku ai ngāwe kua tau wheiani. Ke tawhe mai ai haivi moha ke lesi. Ki he ongo family, ke hoko ate tau hi ok whai. Ki he ongo ki kaunangani. Ke whakakakato ho whinangalo he ena mo ui. Pe he whoki ki he siasi, kau maa ki mau tol ko toa ku mau iheni. Ko e nā ngā ue ko tau wheia. Mau atu. Ki mau toloni kotoa, me a ngāwe a ki o ngāuhi, ke mau hoa mo tau, mo e whina ngalo e a Fiona. Mau whai e lotuni he ke lesi pe a eiki, mo e o whai o tua, mo e whio he lau maari e mā oni. Tuku ke tu tuku atu mo ki mau toloni he poko eni, o wana hiri, kai whai pe o lau i kuonga, e meni.